Хабар вай хьалха даккхарца ма-аллара: «لله المشرق والمغرب». Машрикъ, магӀриб Далла ю. АллахӀ воцчунна кхидолуш болчу массеран паччахьалла доза тоьхна ду иза. ХӀора паччахь цхьа доза долуш ма ву, пограничникаш дӀахӀитта болуш, я дозанаш лардеш, чоьхьа вала, сехьа вала, цаьрга хаьттина бан йиш йоцуш, кехат доцуш, тӀе ца воуьйтуш. Дукха дуй массанхьа паччахьалла. Дуьнен чу вайн девзаш долу паччахьалла дозанаш тоьхна ду. Оцу дозанна дехьаваьлча, хӀумма а вац цигахь. Шен дозанна тӀе дехьаваьлча, цигахь команда дӀайоьдуш яц цуьнан. Иза шадолу паччахьалла махдуд ду, яъни завал, яъни дӀадаларе герга ду. Мел долу паччахьалла дӀадолуш ма ду, дуьненна даим висина цхьа а паччахь ма вац. Дерриг паччахьалла АллахӀ цхьаьна ду. ХӀинца а, хьалха а, тӀаьхьа а. «لمن الملك اليوم», АллахӀа аьлча, хьанна ду паччахьалла? Эр долуш де ду-кх дуй къематдийнахь. Ша болу паччахьий Дала балор бу жаббараш, балор бу Дала, яъни жаббараш муьлш бу, нахах катухуш, онда хилла, чӀогӀа хилла, яъни эскарш дукха хилла, дуьнен чохь кураллаш йина, лаьттанаш шайгахь хилла, эскарш хилла, баьччанаш хилла. Яъни берриш хьабалор бу АллахӀа Дала къематдийнахь. Ша верг Ӏадийна волуш, кхеравелла волуш, шен-шен каш чуьра хьалагӀаьттина. Цхьа а вуьтур ма вац наб кхеттачохь цигахь. Ша верг хьалагӀаттор волуш, хӀора шен-шен каш чуьра. ТӀаккха акхарой цхьаьна. Акхарой Дала хьалагӀиттина хьаяьлла ма ю вовшийн, чӀир а юьйцуьйтур ю церан. ХӀун чӀир ю иза? Вовшо маӀа хӀоьттинчун, атто маӀа хӀоьттина, и маӀа дӀахӀуттуьйтур ю. Лоьмо ка тоьхнехь, цунна и ка дӀатухуьйтур ю. Вукхо хӀокхунна цергаш тоьхна, цӀингаш тоьхна, и дӀатухуьйтур ю. Яъни цара дуьнен чу мел йина хало Дала нийсо еш царна юкъахь. И шайга вовшийн чӀир а эцийтина, «كوني ترابا», латта хила эр ду Дала церан. Латта хилий дӀадалар, яъни цхьа а маьӀна доцуш, яъни маьӀна боху ду дуьнен чу вайна Дала кхоьллина уьш, лаьттахь шен-шен хӀора хӀума, лаьттахь Дала мел кхоьллина йолуш хӀума оьшуш кхоьллина. Ца оьшуш лаьттахь кхоьллина цхьа а ма яц, шарик хилий, таракан хилий, садолу хилий, моза хилий, чуьрк хилий. И яц хьайн хӀокху дуьнен тӀехь вайн даха тарлур доцуш, хӀора а хӀуманах хьашт долуш. Цхьа хета вайн цхьа чуьркаш, хӀун ду, яц хьари. Я машкара хӀокху яц хьари, я мозий дац хьари, я яц хьари. ХӀора шен-шен Ӏалашонна кхоьллина Дала, шен-шен низамца. Хьуна и новкъа яра аьлла, дӀаяьлла йиш яц дуьнен тӀе. Церан новкъа йиса йиш ю. Хьоза хир иза, хьоза хир иза. Цуьнан масал шортта ду дуьнен чу Далла. Дац хир ду вай. АллахӀ Дала массо а хӀуманна шен-шен функци йолуш кхоьллина. Делахь акхарой, уьш къематдийнахь Дала церан хьесап дийр дац, маӀаш вовшийн, вай ма-аллара, цӀингаш ялахь вовшийн цара тоьхнарг, лазъяр вовшийн чӀир а эцийтина, латта хила дӀаяла эр ду. Йо, аятехь сурат Ӏамми тӀехь вай хьа ма даьлла, суратул Мулк чохь. «ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا», тӀаьхьа чекхлолча. Эр ду оцу дийнахь керстаго: «يا ليتني كنت ترابا», со хир делира-кх латта. Цхьаболчара аьлла цу шайтӀано эр ду иза. Цхьаболчара аьлла адамаша эр ду иза. Яъни маьӀна иштта аьлча сахьихь ду цуьнан. Керста нах массара эр ду иза. ШайтӀа далахь, адам далахь, жин далахь, керста хилча, Дела цхьаъ ца винча, Далла дуьхьал хилча. «يا ليتني كنت ترابا», хила делира со латта. ХӀунда царна хӀокху дуьнен тӀехь шаьш даьккхина долуш долу хан, и шаьш йоккхуш йолу хенал чӀогӀа дукха езалур ю царна оцу дийнахь шаьш хӀокху дуьнен тӀе вирзаш долуш даьккхина елира шаьш. Вирзан, я цхьана хьесап ма дац, я говр санна, я бежана санна, я уьстагӀ хила, наха баа бууш. Я жӀаьла а хила, я хьакха хила. Цхьа а, яъни, кхин йолу уьлху акхаро санна, Делан акхаро а хилла, иштта хӀокху дуьнен тӀехь и акхарой дахар чӀогӀа дезар ду царна цу дийнахь, хӀунда уьш латта а хилла дӀадевлла ду. Царна кхин Ӏазап а дац, царна жоьжахати а яц, ялсамани цхьа а хӀума дац. Иштта и сатосур ду оцу керста наха, Дела цхьаъ ца винчара. Иза, يقول يا ليتني، ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا, со хила делира латта боху цо боху, ша хила елира и акхаро, иза латта хила дӀавала. ХӀан-хӀа, хӀокхунна дӀавалар дац, керстанна. Цунна кхидӀа тӀаьхьо ю еш.